All India Radio Kohima khihni yungpuh khinu nimung 14 kam 2023. Kheakü inchi 6 kingbah atükheak thürü zokhi yanalinde isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Khihtapsu thiyu thsüsha kenuk tsüla hode kheahsoshihchoh. Akhuhde adungto yumükbo. Nagaland Building and Other Construction Workers Welfare Board hode Media Fellowship kam 2023 tankihjihdo. Nagaland Chief Secretary J Alam hode state ching Boeing yo CSR project khimshuhjihdo. Tüsho Nagaland Deputy Speaker T Yangseo Sangtam hode Yimkhiung akherü arihako 77 kipü General Conference yo akheam münchi ching berungdo. Thiyu thsüshakbo akhina shuhsüde khülang a soshihchoh. Nagaland Building and Other Construction Workers Welfare Board, NBOCWWT hode wünyi DIPR Conference Hall Kohima ching Media Fellowship kam 2023 khimshuhjihdo. NBOCWWB Chairman Dr. Kekhrie Yominü athakhi akhuhbe Media Fellowship ju kukzamde arün thsüdo. Ju hode construction workersbo yo lümthsünübo ju amükheahshih dunglim DIPR tüsho Kohima Press Club kilim fellowship thsambah jihpü lümkhi thsakhamdo. Yominü athakhi DIPR nü Nagaland ching sho mulopü tsotsa rümtsade arürübo tüsho Nagaland ching lakhi Nagarübo building tüsho construction sectorsbo ching sho mulode alarübo thsungkheak mahne documentaries rhimo ju akheahjihpü thsüla. Apinü athakhi KBC hode rhimo shuhmülanga alujihbah tüsho mahsam categories ching thsambah ju ajihpü thsüla. Jurübo ju a thiyukhean thrütkhi, photo journalism tüsho video journalism labah. NBOCWWB hode nüshe DIPR tüsho KBC lung münrünkhi contract khülang sign thsüdo. Nagaland Chief Secretary J Alam hode wünyi Corporate Social Responsibility Initiatives yo shihcham thsüde Boeing nü arungjihkhi project khimshuhjihdo. Initiativesbo ju a Unnati Skill Center Kohima, UNXT Program Nagaland, Innovation Studio tüsho Solar Power Backup ju Nagaland ching thürü sorkar college yo examination cell thsungkheak de alabah. State Capital Secretariat Conference Hall ching akhimshuhkhi münchi ching Alamnü athakhi Boeing lung arihakode rhimokhi hode Nagaland mihtsürübo ju müngühlim zokihkhi labah de thado. Unnati Skill Innovation tüsho dünkheak Chief Secretary nü athakhi Nagaland ching athunuzürübonü amükheah lupü mürüde la tüsho arübo kilim platform jihsho arübonü tsüde rhimokhi labah de thado. Joint Secretary IDAN Reni Welfare nü athakhi Unnati training ju a nimung 35 thsungkheak labah tüsho 100 shihcham rhimojak ngübe a tüsho coursesbo ju GST, spoken English, computer skills, life skills, hygiene, counselling tüsho mulonglam jihpü jurübo labah. Api hode nüshe Parvina Yaknam Bhat, Chief of Staff tüsho PGE Boeing International hode Nagaland ching athunuzürübo shuhkihpü center khimshuhpü thakhi thsungkheak asühkhi mükheahshihdo. Nagaland Deputy Speaker T Yangseo Sangtam hode Thursday nimung Yimkhiung akherü arihako YAA 77 kipü General Conference yo arün thsükhi münchi ching Pungro kiuto chingnü alokhi ching berungdo. Münchi ching thiyu thayuk jihde T Yangseonü arübe kim ching khiungpungrü tüsho müyamrü atsü thsüde alashihpü thado. Api hode nüshe akherübo kilim mulongkeang lüm müsühde alashihpü tüsho khülangnü khülang rungachihde alapü ching suzu kheahkheah thsüde alashihpü thado. Conference ching Yimkhiung mükheak bukkhüp lakhi kiulong alala chingnü hanrü ajiyukrübo hode arübah le bedo. Nagaland yo Governor Jagdish Mukhi hode Nagaland mihtsürübo adungto thsüde jangrü trük kilim punglüm salüm khiungshihdo. Governor nü athakhi thünio ju a thulu thsüpü tankihkhi ching muzho mupung yimlukhi lapü thsungkheak müngühmühi kheangkhi khülang ah. Apinü arihako müyamrü atsü tüsho atsü shothsümülo lashihpü thado. Münchi ching Governor hode mihtsürübo kilim asühpü shihpü atsü tüsho latsü layung lashihpü thayuk jihdo. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modi hode lomi ashangbe keto cruise MV Ganga Vilas ju Varanasi ching video conferencing hode khimshih jihdo. Api hode nüshe püpü apopu projectsbo sho aung khülang Gordon yo mimihlung khimjihdo. Münchi ching thiyu thayuk jihde ato kiulongthsüpuhnü athakhi India ju a waterways transport thsükhi ching sühmüh lah. Apinü athakhi sorkar hode transport, trade tüsho tourism shuhkihpü thsülah. Ato kiulongthsüpuhnü athakhi MV Ganga Vilas yo hantsah ju a athülih yung. AIR yusheak ching thakhi MV Ganga Vilas hantsah ju a üni Varanasi chingnü tankihdo tüsho nimung 51 ching 3,200 kilometer hantsah tsahkhi ching Dibrugarh, Assam khiung alupü thsülah tüsho Bangladesh khiungpü thsülah. India tüsho Bangladesh ching keto system 27 ching tsahpü thsülah. Ha All India Radio Kohima chingnü mutuklode lang thiyu sosheakbo khia soshihchoh. Nüsanü ha yusheak ju a News on Air app tüsho YouTube channel AIR News Kohima chingnüshe anipü kuklah. Parliament yo budget session ju yungpü khinu 31 nimung atankihpü thsülah. Tüsho Union Budget ju khürüm khinu 1 nimung jihpü akhulah. President Droupadi Murmu hode Lok Sabha tüsho Rajya Sabha chido yo joint sitting ching thiyu thapü thsülah. Session yo akhuhbe nimung House mahne chido ching economic survey hanukpü thsülah. Budget session ju a ha kam aniu khinu 6 nimung khiungde mutuklode lang alupü thsakham lah. Tüsho nimung 66 ching 27 sitting labah. Parliamentary Affairs Minister Pralhad Joshi nü athakhi, khürüm khinu 14 chingnü khishang khinu 12 khiungde session ju zokheam cholapü thsülah de thado. Pughoboto Sub Division hode üni arücho Nagaland Legislative Assembly yo General Election kheahbah Additional Deputy Commissioner yo office ching coordination küdang bindo. Küdang ching ADC tüsho District Election Officer Tia Maren hode Pughoboto Sub Division bukkhüp lakhi mihkhung alala kilim arücho General Election kam 2023 ju kukzamde alupü thsungkheak sorkar officials tüsho security forcebo kheak arihako lashihpü thado. SDPO Pughoboto Hankiumung NBS nü athakhi election atsünü alupü thsungkheak Pughoboto ching paramilitary yo thuruk companiesbo yüshihpü mükheahshihdo. SDO Civil tüsho Returning Officer Pughoboto R Daniel Angami hode lolongbe requisition dünkheak thado. Tüsho thiyukhüm sühmüh shuhrü kilim lü mungjibo deposit thsüshihpü publicbo kilim mükheahshihdo. Arücho Republic Day leangkhipü lakhi kheahbah üni Peren District bukkhüp department yo heads alala thsungkheak küdang khülang ju DC's Conference Hall chingnü ludo. Küdang ju a SDO Civil Kelivito Nisa yo binkiu bekhi bukkhüpnü ludo. Tüsho Republic Day leangkhipü thsungkheak apopu departments dün dükheak rhimobo chamachihpü azangachihdo. House hodenüshe social work ju yungpü khinu 24 kam 2023 nimung yapsu 11 king ching District Headquarters Peren chingnü atankihpü thsülah. Thsümünyu ching Republic Day leangkhipü thsungkheak District Planning tüsho Development Board küdang ching azangachihdo. Deputy Commissioner Dr. Zasikolo Joshi hode Republic Day thsungkheak thsümünyu district bukkhüp apopu departmentsbo dükheak rhimo chamachihpü azangachih ludo. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modi hode NITI Aayog New Delhi ching economist lung küdang bindo. Küdang ching Modi hode Union Budget müngüh arübo yo lümkhibo thashihpü kiodo. Finance Minister Nirmala Sitharaman, Vice Chairperson NITI Aayog Suman Bery bo ju a püpürübo lung küdang ching berungdo. Union Health tüsho Family Welfare Minister Dr. Mansukh Mandaviya nü officialsbo Kilim, kam 2027 ching ju a lymphatic filariasis tukthsü dükheak-a abahshihpü ching lümkhi akheanang lushihpü thado. Ha ju ju a jingchangbe somünaknü anguhkhi chingnü akhiukchoh. Ha yusheak ju a Dr. Mandaviya-nü hüni New Delhi ching National Symposium khimshuh jihkhi ching thakheah. FIH Hockey Men's World Cup ju hüni Odisha ching tankihdo. Match ju a iconic Kalinga Stadium, capital Bhubaneswar tüsho aso Hockey Stadium Rourkela chingnü ahorde lah. India she bemürhubah 16 team ju a phi pools lung phi team chamnakbah le lah. Tournament yo akhuhbe pool match ching Australia-nü France kheak 8-nü ayoshihdo. Thiyusheak arün thsüde adungto yimukbo khülang soshihchoh. Nagaland Building and Other Construction Workers Welfare Board hode Media Fellowship kam 2023 khimshuh jihdo. Nagaland Chief Secretary J Alam hode state ching Boeing yo CSR project khimshuh jihdo. Tüsho Nagaland Deputy Speaker T Yangseo Sangtam hode Yimkhiung akherü arü ako 57 kipü General Conference yo akheam münchi ching berungdo. Kihtop su thsungkheaknü thiyusheak ju lang alabah.